Lang nangtum thengno. Ha? Nangtum. Okay, anke di son son ni pachinidun kangtung abang lahenlo. Mane a-incident ver he, kephovek adim abangke Sujong Don Bosco adung amatlo dak lahedi. Amat anke a-place abang pulote nalo West Karbi Anglong, Dongka pen la Satgaon kachehelat atovar along hedi. Dak lo, anke a-bike amen ke N250, mane Bajaj Pulsar N250 pu de. A-bike hedi 250 cc mati anke a-osomar atum arta ke, arta abang pachinidun-e anta latum osomar atum ma. Mane osomar pu nangkok pu netum pen bichelang mati athe ke class 10 exam tokte lang ho. Amat anke monit atum ma Karbi atum ave kali, Garo banghini ta kechengko abang, inut abang hadak amatsi kechengko accident amatsi chilot lo he, avedetlo. Anke non aphi inut abangke lata avelo pusi karjulong non abangke he. Anke hadak accident ver adim along a-clip hedi, mane eso ekta duita do, amat lang-ikji pute di, lali de. Gari. Ambulance. Lo nangtum thengno ma? Bai. Lang nangtum thengno ma? Ha? Nangtum thengno ma? Chini, itum ke non si thengno. Ida non theklonglo. Avelo ari keng yo. Labang lo. Thong do bang lo. Dam lo mana? Bang thong. Oi, sana tu. Oh, gari yo, kang yo. Ma muni do lo. Hello. Ari bhai, keng bang. Lagi la dai, dai tok rubon lagi. Oh. Harus. Avelo. Avelo. Wah, ke dolang ka hong ke. Na ya. Phat, phat ya. Hala bang thong bo hala pone lo tu. Garo lagi. Susu mani chini na. Tha da, da ka susun thobo. Turning ililo. Dak pen pubon ni ke. Di. Angkang jari he. Te lapusi nangchebat bet ke jo. Inut dolang pute. Unang.